Стыр зиан ӕрцыд Ирыстоны театралон аивадыл. Цыбыр рӕстӕджы уӕззау рынчыны фӕстӕ йӕ царды 47 аздзыдӕй йӕ цардӕй ахицӕн Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы сгуыхт артист Багаты Георги. Хуссарӕй Цӕгатмӕ Иры синемакӕсджытӕ хорз зонгӕ уыдысты Георгийы удыхъӕды хорз миниуджытимӕ, йе сценон арӕхстдзинӕдтимӕ. Йӕ диссаджы архайд ӕмӕ змӕлд Георгийӕн йӕхи ном байрох кӕнын кодтой, алчидӕр ӕй хуыдта Ладико. Георгийӕн йӕ фӕстаг роль не сценӕйыл уыд Саулӕг Гаглойты Владимиры тугӕйдзаг чындзӕхсӕвы. Иры театрдзауты ацы фӕлгондз ӕрконын кодта иу стыр хъуыдымӕ. Не сценӕйыл разы Цхуырбаты Борис, Таугазты Гаврил, Мамиты Димитр ӕмӕ ӕндӕрты бӕрзӕндмӕ рӕхджы чи схиздзӕн, уыцы актер Багаты Георги. Фӕлӕ йӕ хъысмӕт рахӕтыд ӕмӕ не хсӕнӕй аскъуыдта. Георги райгуырд Дзауы районы Хъемултайы хъӕуы 1975 азы. Йӕ фыд Нодар кӕд фосы дохтыр уыдис, уӕддӕр тынг хорз зыдта йӕ адӕмы сфӕлдыстад, рӕхст сӕ дзурынмӕ ӕмӕ ирон аив дзырдыл цайдагъ кодта чысыл Георгийы дӕр. Йӕ мад йӕ царды бонтӕ схай кодта ахуыргӕнӕджы куыстӕн. Хъемултайы скъолайы кусгӕйӕ йӕ фырты цайдагъ кодта ирон аивады хъӕздыг суадӕттимӕ. Нырма хъӕууон скъола, стӕй нӕ сахары фӕндзӕм скъола, уырдыгӕй йӕ фӕндаг уыдис нӕ театрмӕ. 1990 азы ссис Мӕскуыйы Щепкины номыл театралон ахуыргӕнӕндоны студент. Фӕстӕмӕ рыздӕхт 1994 азы ӕмӕ дӕ абонмӕ нӕ рахызт сценӕйӕ. Иннӕ сценӕ та йын уыд телекомпани Ир. Георгий куысты уыд арӕхстджын, ныфсхаст, рӕхст куыд комедион ролты, афтӕ трагедион ролты дӕр хъазынмӕ. Йӕ саразгӕ фӕлгӕнцтӕ фӕндаг ссардтой нӕ театрдзауты зӕрдӕтӕм. Цӕстӕвӕрӕн фӕцис, цы пьесӕты хъазыд, уыдоны архайгӕ. Сӕ сӕйрагдӕртӕ уыдысты Хуыгаты Георы Сӕтти ӕмӕ Бӕтти, ӕрдхорды фсымӕртӕ, Уаниты Владимиры шахмӕттӕ, Тогӕйдзаг чындзӕхсӕв, Нартыхты Григолы файнустытӕ, ӕз президент куы суон, Хаситы Вильгельмы расыггӕнджытӕ, Гуыцмӕзты Михалы бирӕгътӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Георгий канд национ цардӕвдисӕг пьесӕты нӕ уыд архайӕг, адӕмыл стыр райгондӕй ӕмбӕлдысты, цы тӕлмацгонд пьесӕты хъазыд, уыцы фӕлгӕнцтӕм кӕсгӕйӕ дӕр. Уыдон та уыдысты Шекспиры Ромео ӕмӕ Джульетта, Пушкины Куывд, Галдонийы Ӕнахуыр цау, Браны Чарлейы мадыхо, Цагарелийы Фӕныкгуыз, Лобедевигайы иуӕндӕсӕм фӕдзӕхст, Малеры Бынатмӕ бырӕг, Алексей Толстойы Буратино ӕмӕ ӕндӕртӕ. Георги уыдис коллективы уарзон адӕймаг, хъӕлдзӕг, ӕнӕхин, раст ӕмӕ уӕздан ӕмгар. Бирӕ уарзта йе мгӕртты, стыр аргъ кодта хистӕр фӕлтӕр актертӕн. Георгий чи зыдта, уыдон хъынцъымгӕнгӕ ӕнӕмӕнгдӕр зӕгъдзысты, куы ма бахызтаид ног театры къӕсӕрӕй, куы ма азӕлыдаид йӕ хъӕлӕс ног сценӕйыл, куы ма йӕ федтаиккой ног сценӕйыл Къостайы Фатимӕйы хъазгӕ. Дзӕнӕты бад Георги, уадзыс дӕ бинонты, дӕ мыггаджы, Ирыстоны дӕ уарзон театры. Мӕрдты цы хуыздӕр ис, уымӕй хайджын у, нӕ уыдзынӕ рох дӕ раттӕг адӕмӕй, дӕ коллектив, дӕ театрӕй. Дӕ сыджыт фӕлмӕн уӕд ӕмӕ хӕрзаудӕн кӕн дӕ Ирыстоныл. Рухсаг у. Хетӕгкаты Къостайы номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры коллектив.